Бон хорз. Эфиры программӕ Дуг цаутӕ адӕм. Уалдзӕджы мӕйтӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Ног къуыри райдайдзӕн сӕрд ӕмӕ уыимӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, хӕцгӕ низ лӕмӕгъдӕр кӕнын кӕй райдайдзӕн, ууыл. Бонӕй-бонмӕ рынчынты нымӕц цӕуы къаддӕргӕнгӕ, уӕвгӕ къаддӕр кӕнынц тынг сындӕггай. Фӕлхасадмӕ цӕстдарӕг службӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ивгъуыд суткӕйы дӕргъы нӕ республикӕйы коронавирусӕй рынчынты сбӕрӕг кодтой 49. Абарынӕн уымӕй размӕ суткӕйы та уыдысты фӕндзай иу. Фӕлӕ уыцы чысыл хицӕндзинад дӕр цыма цыдӕр ныфс дӕтты адӕмӕн, афтӕ нӕм кӕсы. Уӕвгӕ, хи хъахъхъӕныны ӕмӕ хӕдзары бадыны уавӕр Цӕгат Ирыстоны адарддӕр кодтой 15 июньмӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ уавӕр нырма тӕссаг у. Фӕлӕ уыимӕ нӕ республикӕйы разамынд фехъусын кодта сӕрмагонд режимӕй ирыстойнӕгтӕ сындӕггай цӕуын кӕй райдайдзысты, уый тыххӕй. Куыд арӕзт уыдзӕн уыцы хъуыддаг ӕмӕ нӕм хӕстӕгдӕр рӕстӕг цы ахадгӕ цаутӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый тыххӕй та ӕрныхас кӕндзыстӕм не студийы уазджытимӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы администрацийы кусӕг Бигъуылаты Людмилӕимӕ, Дзӕуджыхъӕуы хӕсты, фӕллойы, ӕфсады ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕг ветеранты советы уӕнг, стӕй ма нӕ республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнг Лалыты Левимӕ ӕмӕ Ӕрыдоны районы сӕйраг рынчындоны разамонӕджы хӕдивӕг Хаситы Илонӕимӕ. Уӕ бон хорз! Бузныг, кӕй ӕрбацыдыстут не студимӕ, уый тыххӕй. Райдайӕм уӕд сӕрмагонд цауӕй нӕ цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕмӕ кӕсынц, йе уымӕй. Цавӕр лӕмӕгъгӕнӕн мадзӕлттӕ ӕрцӕудзӕн хӕстӕгдӕр рӕстӕг уӕвгӕ фыццӕгӕм июнӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕйы цӕимӕ баст уыдзысты, Людмила, афтӕ зӕгъын, цыппар къӕпхӕнӕй арӕзт цӕудзысты, йемӕ цы уыдзысты цымӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы дыууӕ мӕйы нӕ республикӕйы стыр куыст цӕуы, цӕмӕй низ фӕкъаддӕр уа, уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕнӕ мартъимӕ куы райсӕм, стӕй уӕд дыууынӕм апрелы онг, уӕд махмӕ сабырдӕр уыдис уавӕр. Фӕлӕ уыцы митинджы фӕстӕ махмӕ тынг ӕвзӕр сывзӕр ис уавӕр. Ӕмӕ мӕн уӕлдай тынгдӕр зӕгъын фӕнды митинджы тыххӕй дӕр. Уымӕн ӕмӕ хер митингмӕ адӕм куы рбацыдысты, хёй уыдис, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, спонтанно цы митинг сарӕзтой, стӕй дзы чи рбацыди, хёдонмӕ куы ркӕсай, уӕд иу цалдӕр бон, раст зӕгъгӕйӕ, мӕхимӕ рцӕуынмӕ нӕ уыдтӕн, митинджы тыххӕй дӕр нӕ, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр хёй тыххӕй ӕмӕ чи рбацыдис, хёдон Дӕсгай азтӕ кусгӕ дӕр нӕ кӕнынц. И фӕстӕ сӕм мах ӕркастыстӕм. Стӕй уӕд цалдӕр боны куы рацыдис, уым афтӕ чи дзырдта, мӕнӕ хормаг стӕм, мӕнӕ цы бахӕрӕм, уый нӕй. Фыццаджыдӕр ирон лӕг уый хъуамӕ макуы зӕгъа, Ирыстоны ахӕм уавӕры никӕцы бинонтӕ сты, стӕй йӕ зыдтой, уарынц сын пакеттӕ. Фӕлӕ иу цалдӕр боны фӕстӕ афтӕ кӕмттӕй кӕмтты чи цӕры, уыдонимӕ куы аныхас кодтам, уӕд мӕм, зӕгъӕм, Куырттаты комӕй дзурынц, мӕнӕ ацы фӕсивӕд дам ардӕм чи рбалыгъдис ӕмӕ иу ӕхсӕвмӕ 5-7 мины чи фиды, цӕмӕй ам баззайа, хёдон дам нӕ хёдон дам дзырдтой, цы бахӕрӕм, уый нӕй, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раст хъуыддаг нӕ уыдис. Бирӕ адӕм, ӕвӕццӕгӕн, уыцы митингыл тынг фӕрыстысты. Куыд и афтӕ гӕнӕн, ӕмӕ ӕрыгон адӕм, мӕнмӕ ма ӕгад цы ркастис, ӕз цӕрӕнбоны фӕкуыстон, бахатыр кӕнут, мӕ стаж, ӕвӕццӕгӕн, тынг бирӕ у, ӕмӕ хёдонӕй бон дӕр чи нӕ бакуыста, уый цӕмӕ бауӕндыдис, ӕмӕ республикӕ афтӕ сызмӕнта. Ёсы хабӕрттӕ иууылдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕркӕсинаг фарстатӕ сты. Ердзы ахӕм лӕппутӕ уыдис, ӕмӕ сӕ мыггаджы, зӕгъӕм, абон зиан, знон зиан, уыдон митингмӕ рацыдысты ӕмӕ уым хынджылӕг скъӕрынц. Кӕнӕ дзы ахӕм лӕппутӕ уыдис, ӕмӕ иу хатт судгонд ын уыди, дыууӕ хатт ын судгонд уыди, сын, зӕгъӕм, сӕ ныййарджыты зонын иу цалдӕрӕн. Ӕмӕ хёдон дӕр рацыдысты митингмӕ, республикӕйы пълан ӕвӕрынмӕ, Йод мыл мӕгуыры бон нӕ кодта. Ӕмӕ мын тынг зын сты Йосы хабӕрттӕ. Уыдон цӕмӕ бауӕндыдысты, уыдон сӕ размӕ рацыдысты хистӕртӕ. Кӕд уыди махмӕ, ӕмӕ хистӕр адӕймаг дӕ размӕ рацыдис, ӕмӕ йын ныхасы бар ма дӕтт. Кӕнӕ кӕцы сылгоймӕгтӕ, Ирыстоны адӕм цӕрӕнбоны не хсӕн ахӕм стыр лӕгтӕ ис, кӕцытӕ ирон адӕмӕн фӕкодтой кад, кӕцытӕ Ирыстонӕн фӕкодтой кад. Ӕмӕ Хёсы иу бонӕн Хёсы кадӕн, ӕвӕццӕгӕн, йе рдӕг цыдӕр фӕцис. Сылгоймаг ӕвзӕр дзыхӕй дзуры, фсӕрмы дӕр нӕ кодта, уыдта йӕ исынц ӕй, кӕрӕдзийы истой, кӕрӕдзийы, стӕй дзы мӕнӕ блогертӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ дӕр бирӕ уыдис. Куыд ис сылгоймагӕн, уыцы сылгоймаг кувгӕ не скӕны Хуыцаумӕ, уыцы сылгоймаг ӕртӕ чъири йӕ хӕдзары не скӕны, уӕд ӕй цы зӕрдӕйӕ скӕны, цы хуызӕнӕй йӕ скӕны? Мӕ хёсы хабӕрттӕ мӕнӕн тынг зын уыдысты. Йер рӕстӕг цӕуы митинджы фӕстӕ, иу цалдӕр бон фӕстӕ уавӕр тынг февзӕр ис. Мӕ афтӕ чи хъӕр кодта, нӕ мӕ уырны, Хёдоны мӕ фӕндыдис, дӕлӕ больницӕмӕ ныццӕуӕнт рынчындонмӕ ӕмӕ иу-дыууӕ боны рынчындоны хуылфы фӕуӕнт, кусгӕ дӕр мацы бакӕнӕнт, стӕй куыдӕй рацӕудзысты, уый фендзыстӕм. Абон, хъыгагӕн, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм бинонтӕ нӕй, ахӕм адӕм нӕй, чи йӕ нӕ бамбӕрста, низ кӕй ис алы ран дӕр, уый. Ер рӕстӕг афтӕ цӕуы мӕ мӕнӕ айразмӕ фӕд-фӕдыл куы ацыдысты Бедойты Руслан дӕр, Дауыраты Зоя, Кучиты Агуыбе, тынг зын у. Уыдон ма ӕйттӕй цӕрынхъуаг адӕм уыдысты, Агънаты Геуӕр ӕмӕ фӕлӕ ацы бонты цыма фӕсабырдӕр ис, афтӕ мӕм кӕсы. Мӕ мӕ ды фӕрсыс, цавӕр мадзӕлттӕ арӕзт цӕудзӕнис. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, стӕй уӕд абон ацы бонты абон бафыста нӕ республикӕйы разамонӕг Битарты Вячеслав ахӕм указ ӕмӕ цыдӕр организацитӕ кусын райдайдзысты, зӕгъӕм, библиотекӕтӕ, музейтӕ, йер театртӕн кусӕн нӕма ис. Уымӕн ӕмӕ театрты куы бадай, уӕд фӕрсӕй-фӕрстӕм бадынц. Ӕмӕ уый уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, фӕстӕдӕр. Мӕ уый дӕр афтӕ нӕ уыдзӕн, мӕнӕ алы рӕгъмӕ дӕр билеттӕ уӕй кӕндзысты. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, шахмӕттӕ куыд сӕвӕрынц, афтӕ кӕрӕдзимӕ метр дарддӕр куыд бадой, мӕ уый уыдзӕнис раст. Уыцы мадзӕлттӕ иууылдӕр арӕзт цӕуынц, цӕмӕй нӕ адӕм къаддӕр фӕрынчын уой, цӕмӕй нӕ адӕмӕй къаддӕр фӕцух уа. Афтӕ рӕстӕг куыд цӕуы, мӕн уал бакӕсӕм та йе рхӕцыд дыууӕ къуыримӕ, стӕй дарддӕр куыд ацӕудзӕнис хабар, уымӕ гӕсгӕ гӕнӕн цӕмӕн уа, уыдон домӕнтӕ лӕмӕгъӕй-лӕмӕгъдӕр кӕндзысты. Мӕ сыгъдӕг ӕвдисдзысты уавӕр куыд уыдзӕн, уый. Уавӕр йӕхӕдӕг йӕхи ӕвдисдзӕн. Мӕнӕ уыцы митинджы кой, фӕлӕ ам не студи дӕр фӕдзурӕм бирӕ ууыл, ӕмӕ ныртӕккӕ адӕм уӕддӕр ирон адӕм сты, ӕмӕ кӕм зиантӕм дӕр ӕмгуыппарӕй цӕуынц, стӕй мӕнӕ кӕртыты дӕр цы хӕдзӕрттӕ вӕййы, уым дӕр ӕмбырд кӕнынц адӕм. Иуӕй сӕ бамбарын дӕр и, хӕдзары сты бон-изӕрмӕ, мӕ кӕмдӕр адӕймаджы сыгъдӕг уӕлдӕфӕй сулӕфын дӕр фӕфӕнды. Мӕ уыцы хъуыддӕгты дӕр иууылдӕр ахадынц ерманы низ парахат кӕныл. Лев, дӕуӕн куыд хъуыды кӕныс ды, мӕнӕ уӕддӕр цыма зиантӕм къаддӕр цӕуын райдыдтой, уый рӕстӕгмӕ уым барымӕй, фӕлӕ хъуамӕ цавӕрдӕр бӕрнондзинад ма райсой адӕм сӕхимӕ? Адӕмӕй бирӕгӕнгӕ у, Жанна. Адӕмӕй, адӕмӕн ӕй бангар бабмар хъуыди раджы дӕр. Ӕз ӕй мӕ ныхас загътон. Кӕй нӕ уырны, хӕудон ма ныккӕнӕм больницӕмӕ, мӕ цы фенын кӕнӕм нӕ рынчынты. Бакӕнӕм сӕ сӕ зиӕнттӕ ӕмӕ цы фенын кӕнӕм. Адӕмимӕ кусын хъӕуы, Жанна. Хъӕутӕ дӕр хъуамӕ кусой, районтӕ дӕр ӕмӕ республикӕ дӕр. Ӕмӕ мӕ афтӕ зӕгъын фӕнды, что адӕм гыццӕггӕ хъусынц, телефонтӕм кӕсынц мӕ мӕнӕ махмӕ телевидениемӕ. Мӕ махӕй кӕсы тыхджындӕр, мах мах ныхасӕй мӕ телефонӕй хӕйфӕс адӕм акӕсысты. Мӕнмӕ ӕртӕккӕ дӕр раджы нал, ӕртӕккӕ дӕр ӕрмӕ адӕммӕ кусӕн ис, адӕм адӕм хъуаг сты абоны боны уынаффӕ хъуаг. Чи сын бауынаффӕ кӕны, ахӕм сын нӕй хъӕуты мидӕг дӕр, хъӕуы хистӕр слабо кусынч, районтӕ афтӕ слабо кусынч. Ӕмӕ фӕнды, цӕмӕй адӕммӕ хӕстӕгдӕр слӕууой адӕммӕ. Простой адӕммӕ хӕстӕгдӕр слӕууой. Ӕз бирӕ Ома хъӕуы хистӕртӕ дӕр хъӕуы хистӕртӕ дӕр се ргом ӕрдарой хъӕуы хистӕр хъуамӕ се ргом дарой. Ӕмӕ адӕймагӕн куы зӕгъа иу адӕймаг, дыууӕ адӕймаг, уӕд ӕм байхъусинц. Фӕлӕ йын куы зӕгъа иу адӕймаг, уӕд зӕгъдзӕни, а ус ныхӕстӕ мӕ сӕмӕ хъуыд. Фӕлӕ йын куы зӕгъай дыууӕ хатт, дыууӕ лӕгӕн куы зӕгъой ӕртӕ лӕджы, кӕнӕ ӕртӕ адӕймаджы, уӕд ахъуыды кӕнджини, асырдтӕн кӕйдӕр зонд сӕ раст у. Ӕмӕ афтӕ фӕнды мӕ мах адӕм хорз адӕм сты. Алы хабар дӕр кӕрӕдзи фарсмӕ сты, алы хабар дӕр. Мӕ уый тыххӕй кӕрӕдзи, значит, хъуамӕ кӕрӕдзи дӕр ӕмбарой. Кӕрӕдзи куы нӕ ӕмбарой, кӕрӕдзи фарсмӕ сӕвиккой. Фӕлӕ гыццыл цыдӕр хабӕрттӕ афон не скодтам, нӕ загътам афон адӕмӕн. Ӕз бӕрн бирӕ скъолаты фембӕлдты. Ӕмӕ мын ахӕм каст фӕкӕн, сымах мӕн ахӕм диссаджы каст. Мемӕ вӕййы генералтӕ дӕр, полковниктӕ дӕр. Ӕмӕ ахӕм диссаг фӕкӕн, ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, значит, мах уыдонӕн мах нӕ фаг кӕны. Мах цӕм арӕхдӕр куы цӕуиккам, скъолатӕм дӕр ӕмӕ хъӕутӕм дӕр. Сӕрыл нӕртӕккӕ ӕрӕмбырд кӕнын хъӕуы адӕм, актив хъӕуы, любой хъӕу дӕр райс, дӕ Чермен хъӕу райс. Мӕ сӕрӕмбырд кӕн, мӕ цӕм изӕрын, мӕ Симоны хас кӕнӕм. Адӕмы кӕрӕдзи бинонты Иу адӕймаг хӕдзары бинонтӕ кӕрӕдзи нӕ бабӕтджини. Бинонтӕ Ома мӕнӕ рацӕут? Нӕ, айразмӕ, айразмӕ. Бинонтӕ дӕр хъуамӕ кӕрӕдзи ӕмбарой ӕмӕ кӕрӕдзи фарсмӕ лӕууой. Цардӕмбал сылгоймаг кӕрӕдзи куы мбарой, уӕд бинонтӕ хуыздӕр сты. Ма абоны бон иу лӕджы бабар кӕнын тынг зын у. Иу адӕймагӕн йӕ бон бирӕ у хӕдзары бинонтимӕ дӕр. Фӕлӕ хӕфтӕг иумиагӕй ис нӕм бирӕ хорз адӕм Ирыстоны. Ис нӕм профессортӕ, ис нӕм художниктӕ, нӕм алы хуызӕттӕ нӕм. Мӕ афтӕ группӕтӕй куы скӕниккам, афтӕ цалдӕр адӕймаг ӕртыгӕйттӕ, сбӕргӕйттӕ. Фембӕлдтӕ скӕн хъӕуты мидӕг, районты мидӕг фембӕлдтӕ скӕн. Нырма хъӕутӕм афтӕ цӕуын нӕма уыдзӕни, цӕмӕй къордтӕ ӕмбырд кӕной. Хъыгагӕн, уыцы фембӕлдмӕ ӕрбацӕуынц асдӕр адӕм. Фӕсивӕд арӕх не рбацӕуынц уыцы фембӕлдмӕ. Кӕд сӕм исты фарста уа, нӕ республикӕйы разамонӕг Битарты Вячеслав алы хъӕуы дӕр афӕдзы дӕргъы скодта сходтӕ. Хёсы фӕсивӕд хёсы хъӕуты нӕ цӕрынц, хёсы рӕтты нӕ цӕрынц, мӕ уӕд не рбацӕуынц. Фӕлӕ ер, зӕгъӕм, республикӕйы медицинон кусджытӕ дӕр, Роспотребнадзор дӕр, нӕ республикӕйы хицауад дӕр афтӕ куы зӕгъ, куы нӕ йӕ схъӕр кодтаиккой, ӕмӕ цӕуӕн нӕй, уӕд ӕрбалӕбурдтаиккой ӕмӕ загътаиккой, цӕуыннӕ нӕ схъӕр кодтат, ӕддӕмӕ цӕуӕн нӕй уый, маскӕты цӕуын хъӕуы уый. Фӕлӕ цас фылдӕр фӕдзырдтой иууылдӕр, маскӕтӕ дарут кӕрӕдзи, цӕмӕй ма фӕрынчын кӕнӕм, уый тыххӕй абон нӕ хӕс у. Хёйас адӕммӕ нӕ бахъардта. Уымӕн ӕмӕ ер мӕнӕ куы акӕсай, уӕд куыд хъуамӕ рацӕуай нӕ маскӕйы уынджы, куыд хъуамӕ рацӕуай, бирӕ адӕм кӕм и, уый стӕй сӕ къухтеттӕ исынц кӕрӕдзийӕн, уыдӕттӕн гӕнӕн нӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Лёвӕ раст зӕгъы, хъӕуы хистӕртӕ фӕсивӕдимӕ аныхас кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ уыцы куыст, ӕвӕццӕгӕн, цӕудзӕнис стыр ныхасӕй дӕр, мӕнӕ ӕхсӕнадон палатӕйы дӕр алырдыгӕй дӕр. Фӕлӕ чи уыдис митинджы, уыдон бӕрӕг сты. Мӕ хиодоны ныййарджытимӕ, хиодоны, хиосы сывӕллӕтты куы рбахониккой, мӕ сын куы зӕгъиккой, хиоймӕ фӕнды мӕн хиосы фембӕлдтыты. Дыууӕ маскӕты кой скодтам, нӕ 12 апрелы расидтысты уыцы уавӕр, цӕмӕй ӕнӕмӕнгӕй ма дарой маскӕтӕ. Ӕмӕ та куыд федтам, афтӕмӕй дарын райдыдтой уыцы хи хъахъхъӕнӕн дзаумӕттӕ ӕрмӕст мӕнӕ къуыри 10 боны размӕ. Мӕнӕ сӕм ныртӕккӕ кӕсӕм, нӕхӕдӕг дӕр ӕй уынӕм, маршрутон такситы дӕр иууылдӕр архайынц маскӕты уӕвын. Ӕмӕ ер ацы ахаст дӕр, Илона, ды куыд дохтыр, афтӕ куыдтӕм кӕсы? Афтӕ нӕ зӕгъӕм, мӕ маскӕ мын ӕвдадзы хос у, мӕнӕ суӕгъд кӕндзӕн низӕй. Фӕлӕ сӕ ныртӕккӕ нырма ӕгӕрӕджиау кӕй райдыдтам дарын иууылдӕр, ӕмӕ нӕм ӕгӕрӕджиау кӕй бахъардта, ӕвӕццӕгӕн, уыцы фӕстиуджытӕ дӕр дзурӕг сты ууыл, ӕмӕ мӕнӕ рынчынты нымӕц къаддӕр кӕнын кӕй райдыдта еуыл. Дӕумӕ куыд кӕсы, Илона, ацы уавӕр, мӕнӕ сӕ ныртӕккӕ кӕй райдыдтам дарын, ӕгӕрӕджиау нӕ фӕхӕцыдыстӕм уыцы хъуыддӕгтыл? Куыннӕ ӕгӕррӕджиау конд ӕрцыди ацы хабар, нӕхӕдӕг адӕм сӕхӕдӕг адӕм, адӕм. Хицауад ӕмӕ медицинон кусджытӕ дӕр ӕй рагӕй дзурынц, что апрелы райдайӕнтӕй мӕнӕ маскӕтӕ дарут, перчаткӕтӕ дарут, адӕм бирӕ кӕм и, уыцы бынӕттӕм ма цӕут. Фӕлӕ адӕмы нӕ уырныдта. Цалынмӕ йӕ мӕнӕ нӕхӕдӕг бавзӕрстам, мӕ бауырныдта сӕ рынчынты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр куы кӕны, еуӕд. Ну, мӕнӕ ацы цалдӕр боны, ӕрсаба, мӕнӕ къуырисӕры ермӕты гыццыл-гыццыл уже къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнын байдыдта. Уый дӕр зына-нӕзына. Зына-нӕзына. Ӕрдӕбон куы загътам, уӕд фӕндзай иу уыдысты, абон 49. Фӕлӕ уый дӕр у ӕхсызгон. Зына-нӕзына. Илона, районтӕй ӕппӕты фылдӕр рынчынтӕ ис Ӕрыдоны районы. Цӕймӕ баст у дӕумӕ гӕсгӕ уыцы хъуыддаг? Рынчынтӕ ӕз ӕй ӕндӕрхуызон зӕгъдзынӕн. Коронавирус кӕмӕ рабӕрӕг кодтам, ахӕм адӕм. То есть уыдон уыцы адӕмӕй ис сӕ фылдӕр ӕрдӕг бессимптомное течение. Ӕмӕ уыдонӕн махӕн зноны онг уыдысты 236 адӕймаджы. Ӕмӕ дзы уже 100 адӕймагӕй фылдӕр систам. Уже дохтыртӕ сӕм уыйбӕрц сӕ хъус нал дарынц, уымӕн ӕмӕ у них проходило бессимптомное течение уыдис сын. Низы уолтӕ сын бӕрӕг нӕ уыдис. Ӕмӕ стӕй ма мӕ фӕнды зӕгъын ёй, ӕмӕ тынг бирӕ анализтӕ систам мах, тынг бирӕ, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уый дӕр кӕмдӕр йӕхи бӕрӕг кӕны, что фылдӕр, фылдӕр кӕй бӕрӕг кӕнӕм мах. Ахӕм низой нӕ зонын мӕхӕ. Мотор афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм аххосӕгты тыххӕй, нӕ ахсджиаг вӕййы, цӕмӕй ссарӕм цыфӕнды фарстайӕн дӕр ӕмӕ риссаг хъуыддагӕн дӕр йӕ бындур. Цӕмӕ рауади афтӕ Мӕрдоны районы ӕппӕт фылдӕр адӕм фӕрынчын сты? Ууӕндгӕ йыл нӕ кодтой, фаг куыст нӕ цыди. Ууӕндгӕ дӕр ыл нӕ кодтой, куыст та дзы цыди тынг бирӕ, тынг. Уымӕн ӕмӕ нӕ районы сӕрдар чи у, уый йӕхӕдӕг дӕр аразы рагӕй прямой эфиртӕ мӕнӕ дзуры адӕмӕн. Нӕ йӕ зонын, афтӕ рцыди хабар ӕмӕ адӕм не ууӕндыдысты. Ныртӕккӕ куыст куыд цӕуы поликлиникӕйы дӕр, рынчындоны дӕр, куы сбӕрӕг вӕййынц, дзырдӕн зӕгъӕм, коронавирус кӕмӕй уыцы рынчынтӕ, уӕд цы фӕвӕййынц? Кӕдӕм цы кӕцы рынчындонмӕ сӕ ласынц? Махмӕ ис мӕнӕ бригадтӕ кӕй хонӕм, ахӕм бригадтӕ. Ӕмӕ сӕм дохтыртӕ кӕсынц уыцы рынчынтӕм. Куы сӕм фӕзыны низы ӕууӕлтӕ, уӕд сӕ ӕрвитӕм кӕты обследованимӕ ӕмӕ сын куы рабӕрӕг кӕнӕм, уӕд сӕ кӕд фӕхъӕуы рынчындонты ӕвӕрын, уӕд сӕ ӕрывӕрӕм республикӕйы рынчындонтӕ. Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй нӕ рынчындон у дыккаг къӕпхӕны рынчындон. Ӕмӕ махмӕ ӕрвитынц мӕнӕ тагъд ӕххуысы рынчындонӕй рынчынтӕ Ӕрыдоны больницӕмӕ. Афтӕ та мах рынчынтӕ дӕр хуыссынц республикӕйы рынчындонты. Ома уӕззау рынчынтӕ чи не сты, сымахмӕ уыдон Уӕззау рынчынтӕ чи не сты, уыдон Ӕрыдоны Дзырдӕн зӕгъӕм, хӕдзары дзӕбӕх кӕнын кӕй бахъӕуы Ӕрыдоны районы цӕрджытӕй, уыдон хостӕй чи ифтонг кӕны? Мах. Ӕрыдоны больницӕ сӕ ифтонг кӕны хостӕй. Мах сын уарӕм хостӕ, ис нӕм уыдонӕн дӕр специальный бригадӕтӕ, кӕцытӕ сыл зилынц, ӕмӕ сын нӕ дохтыртӕ цы хостӕ бабӕрӕг кӕнынц, уыдон сыл уарӕм. Стӕй ма ахӕм фарст дӕр, Илона, нӕ республикӕйы цӕрджытӕ загътой, зӕгъгӕ, Дзӕуджыхъӕуы арӕхдӕр тагъды хуысы службӕ арӕх къуылымпытимӕ бацӕуы рынчынтӕм. Ӕрыдоны районы та уавӕр куыд у уыцы хъуыддаджы фӕдыл? Тагъд рӕстӕджы службӕ ныртӕккӕ мӕнӕ къуыри размӕ лӕвӕрд ӕрцыдис районы рынчындонты сӕрдартӕм. Ӕмӕ дохтыртӕ дзы нӕ фаг кодта, стӕй дзы медицинон хотӕ дӕр нӕ фаг кодта, ӕмӕ сӕ нӕхи фӕрӕзтӕй ӕххӕст кӕнӕм нӕхи дохтыртӕй. Нӕхи кусджытӕй. Ӕмӕ ныртӕккӕ уже мӕнӕ иу цалдӕр боны къуылымпыдзинад нӕм нӕй. Цас рӕстӕджы бахъӕуы рынчыны банхъӕлмӕ кӕсын? Рӕстӕмбис нымадӕй афтӕ? Тӕккӕ иу сахат. Иу сахатмӕ хӕстӕг. Сахаты уымӕй фылдӕр нӕ, нӕ? Лев, зонӕм ӕй, ды дӕр дӕхӕдӕг, уӕвгӕ не ппӕт дӕр цӕрӕм адӕмы хсӕн. Куыд дӕм кӕсы, дӕумӕ та тагъд ӕххуысы службӕйы ныртӕккӕ куыд у ӕмӕ адӕмӕн куыд лӕггад кӕнынц, нӕмӕнгӕй ды дӕр феныс, цы кӕртмӕ нал бацӕуынц, ӕвӕццӕгӕн, нӕ республикӕйы ахӕм нал баззад. Жанна, ӕз иу хъуыддаг мах уже асардзыстӕм сӕрды. Ӕмӕ иу хъуыддаг не мбарын бамбардзӕн дохтыр нӕ фаг кӕны, уый. Уый ӕмбарын. Медсестра нӕ фылдӕр ӕмбарын. Фӕлӕ шофертӕ нӕ фаг кӕны абон Ирыстоны. Уый, уый гӕнӕн куыд и? Цы нӕ фаг кӕны? Шофертӕ. Скорый помощь. Шофертӕ. Ам основное сты абоны боны сӕ рӕстӕг фылдӕр шофертӕ нӕ фаг кӕны. Абон кусӕн хсӕз адӕймаджы йӕхи машинӕтыл скорый помощь нӕ горӕты. Сӕхи машинӕтыл. Абон ӕз дӕр баст дӕн, загътой, зӕгъ, мӕн мӕ телефонтӕ, мӕнӕ мӕ машинӕ, ӕз дӕр бакусдзӕн сымахимӕ. Ам куыд у хабар, Ӕнудӕсӕм мартъийы оперативон штаб сарӕзта Битарты Вячеслав. Мӕ уӕдӕй абонмӕ алы изӕр дӕр, алы фарстамӕ дӕр каст. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, цыма ӕнӕхъӕн суткӕ кусынц, ер еуцы адӕм афтӕ мӕм кӕсы. Ӕмӕ тынг карзӕй рывӕрдта ӕрӕджы ацы фарста, ацы бонты. Цӕмӕн тагъд ӕххуысы машинӕ ӕрӕгмӕ ӕрбацӕуы? Иууылдӕр куыд кусой, афтӕ. Цыдӕриддӕр машинӕ хъӕуы, администрацитӕ сӕ машинӕтӕ радтой. Гӕнӕн кӕмӕн и, уыдон иууылдӕр сӕ машинӕ. Абон уый проблемӕ нал у. Уымӕй уӕлдай бахӕс кодта, цӕмӕй алы районы дӕр тагъд ӕххуысы машинӕ, дохтыр, шофыр, иууылдӕр сын лӕвар хӕринаг куыд дӕттой, афтӕ. Ӕмӕ Йосы, ацы бонты Йосы фарста лыггонд ӕрцыдис. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, тынг тынг Бӕстон ӕрӕвӕрдта хёс фарста Битары фырт. Мӕ хер ацы бонты тынг дзӕбӕх кусынц, уымӕн ӕмӕ сахатӕй фылдӕр, афтӕ сывӕрдта, сахатӕй фылдӕр куыннӕ ӕнхъӕлмӕ кӕса рынчын тагъд ӕххуысы машинӕмӕ. Йер-иу, ӕвӕццӕгӕн, кӕм ремонт кодтой, кӕм цы кодтой, ӕмӕ чи зон сын нӕ фаг кодта, ӕмӕ афтӕ уыдис, ӕмӕ цалдӕр сахатмӕ дӕр-иу не рбацыдис. Ӕртӕккӕ уыцы хабар нӕй, уымӕй уӕлдай куы зӕгъын, алы бон дӕр мах бӕрӕг кӕнӕм алы районы дӕр, районы хицау, сӕйраг дохтыр, куыд у хабар, алцыдӕр нӕм и, хос дӕр нӕм ис, машинӕ дӕр фаг кӕны, хӕринаг дӕр сын дӕттӕм, зӕгъгӕ, абон ахӕм уавӕры у. Фӕлӕ ма мӕ Людӕ зӕгъын фӕнды блогерты тыххӕй, бахатыр кӕн. Блогерты тыххӕй мӕ уый зӕгъын фӕнды. Блогер пер цыдӕр ныффысдзӕнис, Дӕхи ма равдис афтӕмӕй, ёй мӕнмӕ кӕсы гад. Мӕнӕ ам сымахмӕ дзырдтой цалдӕр хатты зындгонд сылгоймӕгтӕ, скъолайы директортӕ. Ӕмӕ мӕм и фӕстӕр бадзурынц, ӕртӕ ныл блогер афтӕ ныффыста. Хер цыфӕнды дӕр ныффыссӕд, ӕз уыцы соцсеттӕ цы сты, уый зонгӕ дӕр нӕ кӕнын. Ӕмӕ блогер ӕвзӕр хабӕрттӕ куы фысса, уӕд йӕ республикӕйы адӕмы нӕ уарзы, йӕ наци нӕ уарзы. Кӕй фыдӕнӕн фыссыс, цытӕ фыссыс? Ӕз никуы бакастӕн, фӕлӕ мӕнӕ йӕ адӕм цытӕ фӕзӕгъынц, ёй мӕм стыр диссаг кӕсы. Мах адӕм не стӕм, нӕ наци размӕ чи кӕны, уыдон не стӕм. Адӕймагмӕ алырдыгӕй дӕр ӕрбадзурынц. Дӕлӕ Мӕскуыйы цӕры Цӕлыккаты Ларисӕ Хаджумары чызг, ам фӕкуыста, обкомы дӕр фӕкуыста, ахуырады министрады дӕр фӕкуыста ӕмӕ мӕм алы бон дӕр дзургӕ кӕнӕм, афтӕ фӕзӕгъы, куыд стут, уӕхи бахъахъхъӕнут, алкӕмӕн дӕр дзурут, уӕхи хъахъхъӕнут, зӕгъгӕ. Уӕдӕ иннӕ зонгӕтӕ, уӕдӕ иннӕ горӕттӕй. Мӕнӕ митинджы фӕстӕ хӕтӕл исгӕ дӕр нӕ кодтон, афтӕ мӕ зӕрдӕ рыстис, мӕ мӕ тӕккӕ фӕрсдзысты Мӕскуыйы зонгӕтӕ дӕр, иннӕ зонгӕтӕ дӕр, цы уӕм ис, зӕгъгӕ. Мӕ мӕм хёйбӕрцы галт кастис, мӕ хёдон нӕ фӕсивӕд не сты. Мах цӕрӕнбоны ирон адӕммӕ бирӕтӕ цӕрӕнбоны кад нӕ фӕкодтой Ирыстонӕн. Цӕрӕнбон ирон наци алы рӕтты фӕсарӕнты кӕмфӕнды дӕр стыр нӕмттӕ не скодтой. Уӕд ды куы ницыма сарӕзтай, уӕд куыд уӕндыс митингмӕ дӕр рацӕуын? Уый уыцы рӕстӕг ӕддӕмӕ рацӕуӕн куы нӕ уыди, уӕд. Ӕддӕмӕ рацӕуӕн нӕ уыд, иу хабар ма дзы уый уыдис. Уымӕй уӕлдай мын бахатыр кӕнӕнт, ӕз Челдыты мыггаджы тынг бирӕ адӕмы зонын, афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ се ппӕты дӕр зонын, тынг хорз лӕгтӕ сӕм ис. Фӕлӕ ибон Челдыты ӕрыгон лӕппутӕ уӕртӕ дзуары бын куы рымбырд сты ӕмӕ куы загътой, ӕмӕ мах мӕнӕ ӕрбацӕуӕд ма милиционер кӕй ныццавта, уый, уыдон уый размӕ цӕуын ӕмбырд кодтой. Вадим адӕммӕ куы сидтис, ма уӕ бауырнӕд, низ нӕй, зӕгъгӕ. Мӕнӕ уый тыххӕй нӕ уырныдта, ӕмӕ республикӕйы алы мадзӕлттӕ дӕр арӕзт цыдис, цӕмӕй ма уа, цӕмӕй ма рапарахат уа. Фӕлӕ афтӕ бакодтой ӕмӕ рапарахат ис. Уӕд цӕуыннӕ ӕрӕмбырд сты ӕмӕ афтӕ цӕуыннӕ загътой, ма адӕмы кӕдӕм ӕмбырд кӕныс, ӕддӕмӕ цӕуӕн куы нӕ ис, уӕд. Уыцы хабӕртты йеддӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕркӕсын хъӕуы. Ацы хъуыддаджы Лев раст загъта, хъуамӕ ӕнгомдӕр уа ӕхсӕнад кӕрӕдзимӕ, хистӕрӕй-кӕстӕрӕй кӕрӕдзимӕ бастдзинад уа. Алы хъӕуы дӕр ис стыр ныхасы уӕнгтӕ дӕр, хистӕртӕ дӕр, кадджын хистӕртӕ дӕр. Ӕмӕ уыдонмӕ дӕр фӕсидын хъӕуы, ӕмӕ уыдон дӕр кӕстӕртимӕ бакусӕнт. Цалдӕр минут фӕстӕ фембӕлдзыстӕм не студийы, ныр та уал рекламӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Дуг, цаутӕ, адӕм» ӕмӕ ныхас кӕнӕм фыццӕгӕм июнӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕйы разамынд уавӕр фӕлӕмӕгъдӕр кӕнынӕн цы мадзӕлттӕ расайдта ӕмӕ расиддзӕни, уыдоныл. Куыд нын загътой, афтӕмӕй сӕрмагонд уынаффӕ абон бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг, уыцы мадзӕлттӕм цы хаудзысты, уыдон тыххӕй. Ӕмӕ уавӕр дарддӕр йӕхи куыд ӕвдисдзӕни, нӕхи хӕдзӕртты ныууадзыны бон кӕд фӕуыдзӕни, йӕ уыцы хабӕрттыл се ппӕтыл дӕр дзурӕм. Людмила, зӕгъ-ма, мӕнӕ уыцы мадзӕлттӕ лӕмӕгъгомау цӕудзысты, бӕлвырддӕрӕй чысыл фӕстӕдӕр фехъусын кӕндзыстӕм официалон ӕгъдауӕй уыцы мадзӕлттӕм цы хаудзысты, йе уыдон. Фӕлӕ дӕумӕ гӕсгӕ, адӕмӕн дарддӕр сӕхи уал куыд дарын хъӕуы, ныртӕккӕ хӕдзӕртты чи уыдон, ӕстыхстысты иууылдӕр. Бирӕтӕм куыстмӕ рацӕуын сӕ фӕнды, мызд исын сӕ фӕнды, фӕлӕ уӕддӕр цавӕр ныхӕстӕ сын зӕгъис, цӕмӕй Зӕрдылӕууӕн Раст зӕгъгӕ, бирӕ адӕм ӕрбадзурынц, суанг мӕнӕ ас адӕм чи мӕ кусгӕ чи кӕны, цы ис ногӕй, кӕд рацӕудзыстӕм, стыхстыстӕм, алчидӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы иу хӕдзары бадын уый зын у. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ер мӕнӕ цы гӕххӕтт бафыстой, уым ис иуӕй-иу организацитӕ рацӕудзысты куыстмӕ, фӕлӕ дарддӕр алцыдӕр аразгӕ у, уавӕр куыд уыдзӕн уымӕй. Мӕнӕ зӕрдӕ дарӕм, фӕкъаддӕр уыдзысты рынчынтӕ, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ куыд загътон, афтӕ уымӕ гӕсгӕ хостӕ ис, транспорт ис дохтыртӕн, ӕххуысы машинӕтӕ ис, арӕзт ӕрцыдис резерв дохтыртӕй. Мӕнӕ суанг мединституты студенттӕ ӕмӕ колледж, медицинон колледжы студенттӕ кусынц бирӕ, сӕхӕдӕг уыдон сӕхӕдӕг волонтертӕ кусынц ӕмӕ хёсы резерв дӕр хорзырдӕм фӕцис, цӕмӕй чидӕр кӕцыдӕр дохтыр фӕрынчын кӕнӕ йӕ бон нӕ баци, кӕнӕ йӕ бинонтӕ исчи фӕрынчын, уӕд ӕй чи аива, уый ис. Мӕ уыцы фарстатӕ нӕ республикӕйы разамонӕг бӕлвырд ӕрывӕрдта ӕмӕ сӕ ӕххӕст кӕнынц дохтыртӕ дӕр, районы хицӕуттӕ дӕр. Абон уал уавӕр афтӕ у. Илона, Людмила сдзырдта, зӕгъгӕ, бархионты студенттӕ дӕр рвитынц рынчындӕттӕм. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй уыцы бархионтӕ рвитынц районтӕм дӕр. Ерзырдон районы кусы студенттӕй? Кусы. Фылдӕр сты медицинон колледжы студенттӕ, медицинон академийы дӕр ис студенттӕ, кӕцытӕ кусынц Ӕрыдон районы больницӕйы. Ныртӕккӕ афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ Ӕрыдоны районы медицинон кусджытӕй хъуаг ӕййафы. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй медицинон кусджытӕ дӕр рынчын кӕнынц, фӕлӕ мӕнӕ Людмила куыд загъта, афтӕмӕй ис резерв, кӕцытӕй нын ӕрвитынц дохтыртӕ ӕмӕ медицинон хотӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Мӕскуыйӕ Цӕгат Ирыстонмӕ стахтысты, ӕртахтысты, растдӕр зӕгъгӕйӕ, дохтырты къорд. Зӕгъ-ма, сымах рынчындоны нӕ уыдоны ххуыс цӕй мидӕг бахъӕуид? Куыд ӕй загътон, афтӕмӕй мах рынчындон у дыккаг къӕпхӕны рынчындон. Ӕмӕ йом нӕ бахъӕуид се ххуыс, цӕмӕй ӕркӕсой ӕмӕ кӕм хъӕуы, уым фӕхуыздӕр кӕной, фӕбӕлвырд кӕной, цавӕр хостӕй сын баххуыс кӕнын хъӕуы. Науи ма афтӕ дӕр дзырдтой, ӕмӕ зӕгъгӕ, куы ныхас кӕной нӕ республикӕйы специалисттимӕ, ӕрмӕскуыйаг дохтыртӕ, уӕд стыр гом аздахдзысты, мӕнӕ чи сдзӕбӕх и, уыцы адӕмы туджы плазмӕйӕ куыд спайда кӕнӕн и, цӕмӕй иннӕ рынчынтӕ сдзӕбӕх кӕной, йӕ уыцы хъуыддагмӕ стыр гом здӕхт цӕудзӕни. Куыд дӕм кӕсы дӕумӕ Ересы фарст нӕ республикӕйы тынг ахсджиаг уаид, стӕй уымӕ цы цӕстӕй кӕсыс, нӕ уый плазмӕйӕ спайда кӕнын? Тынг ахсджиаг уаид нӕ республикӕйӕн, уымӕн ӕмӕ куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй нӕм ис тынг бирӕ рынчынтӕ, ӕмӕ нӕм чи сдзӕбӕх и, ахӕмтӕ дӕр ис уже. Ӕмӕ кӕд Уӕрӕсейы уже ис ахӕм хабар, ӕмӕ мӕнӕ райдыдтой кусын уыцы плазмӕйӕ, уӕд мах республикӕ дӕр уыцы куыст кӕндзӕнис. Бузныг. Уӕд нӕ зӕрды дардзыстӕм ӕмӕ адоны ӕрцыды фӕстӕ дӕр нӕ уавӕр уымӕй хуыздӕр фӕуыдзӕни. Хуыздӕр фӕуыдзӕнис. Ермах хостӕй дӕр цух не стӕм, куыд загътон, афтӕ транспортӕй дӕр, дохтырӕй дӕр, резерв дӕр ис, фӕлӕ ма ацы дохтыртӕ семӕ дӕр сластой гуманитарон ӕххуыс хосты, ну, хостӕ, стӕй ма ноджыдӕр райсдзӕн республикӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз куыд дохтыр нӕ дӕн, фӕлӕ куыд адӕймаг кӕцы зоны, кӕсы уыцы хабӕрттӕ, уымӕ гӕсгӕ мах республикӕйы проблемӕ нӕй хосӕй дӕр, дохтырӕй дӕр, ӕххуысгӕнӕн машинӕ дӕр. Ернот дӕр афтӕ мӕнӕ ацы ныхасы хайӕн хатдзӕггӕнгӕйӕ, нырма уавӕр кӕй нӕма фӕлӕмӕгъдӕр и, ӕмӕ нӕ нӕхи дарддӕр дӕр хъахъхъӕнын кӕй хъӕуы, йӕ фехъусын кӕнын нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн ахсджиаг у, ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ фехъусат. Нырма уавӕр ахӕм хорз нӕу, цӕмӕй зӕгъат, мӕнӕ низ ацыди, зӕгъгӕ, ӕмӕ нӕхи уӕгъдӕй ӕддӕмӕ раппарӕм. Уый уӕвӕн дзы нӕмайы, дарддӕр дӕр нӕ хъӕуы нӕхи хъахъхъӕнын раздӕрау, мӕ уӕд гӕнӕнимӕ уавӕр цӕгӕйдӕр фӕхуыздӕр уыдзӕни. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ ахӕм хӕдзар нӕй, рдӕбон дӕр ӕй куы загътон, йӕ зонгӕ кӕнӕ йӕ бинойнаг, кӕнӕ йӕ сыхаг кӕмӕн нӕ фӕрынчын ис. Абон адӕм хъуамӕ ноджы Серьезнее дӕр бацӕуой ацы фарстамӕ ӕмӕ сӕхи тынгдӕр хъахъхъӕной. Йе рдӕм сидынц дӕхи бахъахъхъӕн. Мӕ дӕхи бахъахъхъӕн иу хабар у, фӕлӕ ма дӕхи ды хъахъхъӕныс дӕ ныййарджыты, дӕ бинонты, дӕ сыхӕгты, дӕ хӕстӕджыты. Иом ӕвзӕрдзинадӕй цы ис? Нӕ, уӕддӕр мах хъуамӕ зӕгъӕм, нӕ мӕ уырны. Мӕ куы загътон, кӕй нӕ уырны, уый ма дӕлӕ ныццӕуӕд. Ӕз нӕ уый зонын ахӕм дӕнцӕгтӕ, ӕмӕ ӕрыгон адӕймаг цӕры йӕ ныййарджытимӕ, ӕмӕ уый йӕхӕдӕг ӕддӕмӕ нӕ рацыди ӕмӕ нӕ цӕуы мӕнӕ ацы бонты. Уымӕн ӕмӕ уый тыххӕй нӕ йӕ нӕ фӕнды, фӕлӕ йӕ ныййарджытыл хъуыдыгӕнгӕйӕ хӕдзарӕй ӕддӕмӕ къахдзӕф нӕ кӕны ӕппӕт ацы бонты. Тӕрсгӕ сын кӕны, зӕгъӕм, уый ӕнцонӕй ахӕсдзӕни уыцы низ, ныййарӕг Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕм кӕрӕдзимӕ ныхас фӕкӕнынц, куыд у, цы у, мӕ бирӕ ӕрыгон сывӕллӕттӕ сӕ ныййарджыты тынг хъахъхъӕнынц. Мӕнӕ куы фӕзӕгъын, ӕз дӕр куы фӕдзурын йӕ ахуыргӕнджытимӕ дӕр, ме мбӕлттимӕ дӕр, уӕддӕр афтӕ фӕзӕгъынц, нӕ мӕ уадзынц сывӕллӕттӕ ӕддӕмӕ, нӕ мӕ уадзынц, мӕ бон ӕддӕмӕ ахизын нӕу. Мӕ мӕн ӕрдӕбон зианты хабар скодта. Ер мӕнӕн мӕ хъӕу Кировы хъӕу, хӕрзгыццыл хъӕу у. Мӕ мӕнӕ знон бакастӕн ӕппӕтӕй фылдӕр хӕусы ран и рынчынтӕ, зӕгъгӕ. Мӕ Ёй ёл дзурӕг у, ӕмӕ кӕрӕдзи ӕфсӕрмыгӕнгӕ зианмӕ дӕр цӕуӕм, кӕрӕдзи ӕфсӕрмыгӕнгӕ цинмӕ дӕр цӕуӕм, уынджы дӕр ӕвӕццӕгӕн алӕууӕм. Мӕ хёмӕй ой абон ӕфсӕрмиаг нӕу. Ӕз ахӕм бинонтӕ зонын, зиантӕ сыл ӕрцыди, мӕ сӕхӕдӕг загътой, уӕ хорзӕхӕй, ӕрмӕстдӕр хӕрзхиуӕттӕ. Сабат изӕр дӕр нӕ кӕнынц, цард йӕхи равдисдзӕн, зӕгъгӕ. Мӕ хёй ӕгаддзинад нӕу. Хёй у кад, хёй у йӕ нацийыл чи хъуыды кӕны, йӕ сыхагыл ма йӕхионыл чи хъуыды кӕны, ахӕм бинонты уӕздандзинад ӕмӕ ӕгъдау. Иттӕг раст, бузныг. Рахизӕм уӕд иннӕ цаумӕ. Ацы къуыри ма сӕмбӕлдыстӕм ахӕм цау дӕр ӕмӕ нӕ бӕстӕйы президент бафыста уынаффӕ ӕмӕ апарахат кодтой ахӕм хъусынгӕнинаг Уӕлахизы парад дыууын цыппӕрӕм июны кӕй ацӕудзӕни, уый уымӕй размӕ хъуыды кодтой, цалдӕр нымӕцы дзы уыди. Лев, куыд кӕсыс ды ацы хъуыддагмӕ, дыууын цыппӕрӕм июны кӕй ацӕудзӕн, уый? Иуылдӕр гӕнгӕ адӕмӕй сӕхицӕй, адӕмӕй гӕнгӕ у иуылдӕр. Адӕм сӕхи хорз куы дарой, уӕд парад дӕр уыдзӕнис. Нӕ уый уыдзӕн дыууын цыппӕрӕм уый нӕ зӕгъын ӕй хъӕуы. Мах ӕз мӕхи куысты тыххӕй зӕгъон, мах равзӕрстам парадмӕ. Хӕсты быдыры чи тох кодта, уыдон. Абон ма горӕты баззадис 80 дывӕндӕр не сты. Се рдӕг сӕ бон цӕуын нӕу, иннӕтӕ та сӕ бон змӕлын у. Мӕ сӕ абон дӕр фӕнды, уыдон кӕдфӕнды рӕстӕг дӕр сты рӕвдз ӕмӕ сӕхи равдисой адӕмӕн парады. Фӕлӕ иуылдӕр у адӕмӕй сӕхицӕй. Сӕхи куыд бахъахъхъӕной, мӕнӕ низӕй. Ермӕ дӕр цӕрын фондетаж хӕдзары. Мӕ махмӕ уже дыууӕ мӕйы, нӕ фӕлӕ мӕймӕрдӕг кӕрӕдзимӕ нӕ сӕм сыхӕгтӕ. Скодтам ахӕм уырыссагау очередь, мӕ подъезд нӕхӕдӕг дӕр пырх кӕнӕм, хосӕй хицауад дӕр пырх кӕны. Ӕмӕ хицауадмӕ адӕм кӕрӕдзи куы мбарой, уӕд хъоф хуыздӕр уа. Мӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕл что уже почти что в наш фӕстагӕртӕджы бахъардта адӕммӕ, что ай намонд хабар у. Мӕ намонд хабармӕ тох кӕнгӕ у иумӕ. Иумиаги тох кӕнгӕ у. Ермӕ нӕ хӕдзар куыд афтӕстиуал, куыд хӕдзар афтӕстиуал, кӕрӕдзимӕ нӕ цӕуынц. Телефонтӕй базонынц, кӕрӕдзи афӕрсынц, зыдтой, кӕрӕдзимӕ нал цӕуынц, раздӕры хуыздӕр. Мӕ уый дӕр тынг зын у, конечно, цӕуын хъӕуы кӕрӕдзимӕ. Фӕлӕ ныртӕккӕ бабыцын хъӕуы, бабыцын хъӕуы, гыццыл мӕнӕ нӕхи фервӕзын кӕнӕм. Ай никӕмӕн кӕнӕм нӕхи ӕддӕмӕ хорз. Мӕ нӕхи хъӕуы Мӕ ничи никӕмӕй ницы агуры, дӕхи бахъахъхъӕн. Нӕхи бахъахъхъӕн. Берьем цы нӕ мбаргӕ у, уымӕн ницы зонын. Мӕнӕ парады кой ракодтай, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дыууын цыппӕрӕмы парад уыдзӕнис, исты мадзӕлттӕ республикӕйы дӕр ацӕудзӕн, ардыгӕй уӕдмӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ фӕдзӕбӕхдӕр уӕд нӕ уавӕр, ӕмӕ цӕттӕ кӕнын хъӕуы. Ветерантӕ дӕр алыхатт дӕр куыд ацӕуынц разӕй, афтӕ ацӕудзысты. Ӕнӕуи исты мадзӕлттӕ дӕр арӕзт ӕрцӕудзӕнис, уымӕн ӕмӕ уый кӕцы бонмӕ, 75 азы бонмӕ, афтӕ фӕцӕттӕ кодтам ӕнӕхъӕн Уӕрӕсе дӕр. Оргкомитет Победа 5 азы размӕ арӕзт ӕрцыд, цӕмӕй абоны бонмӕ ӕрцӕуӕм ёй тыххӕй. Мӕ цыдӕриддӕр 5 азы дӕргъы фӕкодтам, хёдон цыма баст сты ацы бӕрӕгбонимӕ, афтӕ у. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ иунӕг аз уыдзӕнис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ фарӕстӕм май куыд уыди уавӕр, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр уый зонӕм, мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕрмӕстдӕр ацы аз уыдзӕнис дыууын цыппӕрӕм апрелы, июны. На уый парады дыууын цыппӕрӕм июны адӕм зынтӕй ацӕудзысты, нӕ? Уавӕрмӕ гӕсгӕ, уавӕрмӕ гӕсгӕ. Уый дӕр бӕрӕг бӕлвырд нӕма у. Йе рардыгӕй мӕйы фӕстӕ цы уыдзӕнис, куы зӕгъын, нӕ зӕрдӕ дарӕм, мӕнӕ ерсы мадзӕлттӕ арӕзт цӕуы рынчындӕтты дӕр, нӕуи организациты дӕр, уыдонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ фӕхуыздӕр уа нӕ уавӕр. Фендзыстӕм, рӕстӕг йӕхи вдисдзӕни. Левыз ма зонын ӕмӕ ӕрдӕбон дӕр загътам, ды дӕр, Людмила дӕр, уавӕры тыххӕй къуылымпытимӕ ацыди фарӕстӕм маймӕ, куыд ӕмбӕлд, афтӕ не сбӕрӕг кодтам. Фӕлӕ сымахӕн уӕ совет уӕддӕр архайдта адӕмы зӕрдӕ барухс кӕнынмӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕ Мерманы Дзӕуджыхъӕуы ветеранты совет ӕрхъуыды кодта ахӕм мадзал, ӕмӕ сымах лӕвар кӕнут майдантӕ. Бӕлвырддӕр ма дӕхӕдӕг радзур, цӕй майдантӕ сты, кӕмӕн сӕ дӕттут? Жанна, Люда. Адӕймагӕн баххуыс кӕнай зын уавӕр куы уӕд, афтӕ баххуыс кӕнай. Ӕмӕ ӕрхъуыды нӕ ахӕм дӕр кодтам иумӕйагӕй. Ӕмӕ зӕгъын, раарфӕ сын кӕнӕм сӕниары тыххӕй, чи нал рыздӕхти хӕстӕй, уыдон тыххӕй сын раарфӕ кӕнӕм. Мӕнӕ махӕн хъуыды ссыди мӕ банхас кодтам Мӕскуыйы ӕмӕ ныррывыстой медӕлттӕ. Медӕлттӕ. Ну, раст зӕгъгӕ, нӕхи харзӕй сты. Нӕ харзӕй то есть. Ӕмӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ активисттӕм 20 адӕймагы. Ӕмӕ нӕм вӕййы алы къуыри дӕр дыччагы вручет кӕнӕм, вручаться кӕнӕм именно хӕсты быдыры чи баззади, уыдоны сӕ цотӕн. Сӕ цотӕн? Сӕ цотӕн, хо. Мӕ сын уый та уый дӕтты уыцы хъарудзинад ӕмӕ сӕ ныййарджыты фыдӕбон уӕгъды нӕ фӕци. Абон сын саргъ кодта хицауад дӕр ӕмӕ ӕз дӕр. Мах дӕр, то есть. Ӕмӕ тынг бирӕ адӕм цӕуынц, алы къуыри нӕм вӕййы иу бон дыччагы. Ӕмӕ адӕм ӕрцӕуынц, ӕмӕ сын мах афтӕ уыдон салысты кӕд сты фондз, мах дӕр фондз примерно. Алкӕдӕр мӕн разурын байдайынц, сӕ фыд кӕм фесӕфти, кӕм хӕсыди, куыд ӕрцыди, ӕрцыди, кӕд не рцыди. Ӕмӕ зӕронд байдайы дынджыр бӕрӕгбон уымӕй. Бирӕтӕ дзы фӕкӕнынц кӕугӕ дӕр фырцинӕй. Раджы мӕнӕ ивон къуыри ма фӕзагъта, зӕгъгӕ, йе мӕ бауырныдта, мӕ фыд сӕ тыххӕй фесӕфти, уый. Ома йӕ уымӕй размӕ нӕ зыдта ӕмӕ сымах фӕрцы базыдта уыцы хабӕрттӕ? Усы медал кӕсы, уына. Майдан куы райстаут. Ниарӕджы кад кӕны, ниарӕгӕн кад кӕны, что нӕ шут фӕстийӕ баззадысты мӕнӕн, ӕмӕ нӕ шут цӕмӕй мах хъуыды кӕной сӕрӕнбоны дӕр. Мӕ уый та радтин сӕ кӕстӕрӕн медал. Йӕ уӕлӕ рафта фыстис Дети войны. Уый переходит кӕны, куыд мӕнӕ хӕдзары ну, бӕркад куыд ӕсхуыд, афтӕ кӕрӕдзимӕ хӕзна. Хӕзна афтӕ дарддӕр дарддӕр сӕвзӕрынц бинонтӕ. Уыцы майданы хицау сты ды дӕр, Людмила? Цавӕр ӕнкъарӕнтӕ дӕм уыди, куыд ын ӕй Цавӕр ӕнкъарӕнтӕ? Ӕз ыл хъуыды кодтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах хӕсты фӕстӕ райгуырдыстӕм, фӕлӕ мӕ фыд хӕсты уыдис, ӕмӕ мын херцыма хёмӕй лӕвар у, афтӕ мӕм кӕсы, уымӕн ӕмӕ мах хӕсты чи уыд, уыдоны сывӕллӕттӕ стӕм. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу цалдӕр боны йӕхӕдӕг ӕрбацыди куыстмӕ ӕмӕ мын ӕй радта ёцы ран. Мӕ мӕнӕ куыд балӕвар кодта. Мӕнӕ под впечатлением уыдтӕн, зӕгъгӕ, хёй хорз хабар уымӕй у, ӕмӕ мӕнӕ Лёвӕ куыд зӕгъы, ома бӕстондӕр акастысты, федтой, стӕй ӕрымысыдысты, сӕ ныййарджытӕ хӕсты кӕцы рӕтты уыдысты, уый. Уый та кӕстӕр фӕлтӕрмӕ дӕр дӕтты. Мӕ мын ӕрӕджы нӕ Уӕрӕсейы президент Путин бафыста указ патриотикон хъомылад рапарахат кӕнӕм, зӕгъгӕ, мӕ хёй дӕр кӕцыдӕр ран хёй къабаз у. Ермӕнӕ Лёвӕ цы куыст бакодта, хёй дӕр хёй къабаз у. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ хёсы иуцасдӕр рӕстӕг патриотикон хъомылад Айрох ис Уӕрӕсейы дӕр, чи зоны, ӕндӕр рӕтты дӕр мӕхиомӕ раздӕхын хъӕуы. Уый та стыр ахъаз у хъомыладон фарстаты. Разы дӕн. Иу чысыл ма мӕ фӕнды раздӕхын медицинон хъуыддӕгтӕм ӕмӕ фарсттӕм. Нӕ программӕ дӕр кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ уӕддӕр ӕрбахӕстӕг кӕнынц отпусктӕ. Нӕ уый йӕ зонӕм, дохтыртӕн фӕстауӕрцгонд хай дӕр ис, мӕнӕ ам дӕр фӕдзурӕм студийы. Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, Илона Ӕрыдоны районы дохтыртӕй кӕйдӕр бафӕнды отпускмӕ бацӕуын, фӕлӕ дзы нӕ уый адӕмтӕ фаг нӕй. Уӕд куыд лыг кӕндзыстут уавӕр, стӕй уым цавӕр пълантӕ и уыцы хъуыддаджы фӕдыл? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕм хъуамӕ ма баззайой ӕнӕ медицинон ххуысӕй. Уый тыххӕй махмӕ цӕуы плантӕ кӕнӕм, куыд кусдзыстӕм, мӕнӕ сӕрды отпускты рӕстӕджы иумӕ. Дохтыртӕ кӕрӕдзи ивдзысты, адӕмӕн цӕмӕй нӕ бон афойнадыл ӕххуыс кӕнын уа, уый тыххӕй. Иунӕг адӕймаг дӕр нӕ баззайдзӕни ӕнӕ медицинон ӕххуысӕй. Ома уый фехъусынмӕ хъавыдтӕн ӕз дӕр, цӕмӕй адӕм ма тыхсой, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ пълан кӕнынц нӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ куыд арвитдзыстӕм, кӕдӕм ацӕудзыстӕм ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕстӕдӕр райсдзысты. О, ӕвӕццӕгӕн афтӕ уыдзӕни, ӕппӕт бӕрнон кусджытӕ кӕм сты, уым отпускыл фӕстӕдӕр ахъуыды кӕнын. Мӕнӕн ма хсызгон уыдис, мӕнӕ абон бакастӕн бузныг дохтыртӕн, зӕгъгӕ, кӕмдӕрты адӕм, хуымӕтӕг адӕм, бузныг сын зӕгъынц. Мӕнӕй размӕ культурӕйы кусджытӕ бузныг зӕгъӕм дохтыртӕн, зӕгъгӕ, чи суанг студенттӕй дӕр чи пианинӕйыл ацагъта ӕмӕ сын йӕ зарӕг акодта, чи сын арфӕйы ныхӕстӕ ракодта ӕмӕ уыдонӕн дӕр бузныг зӕгъын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый. Бузныг. Афтӕмӕй нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Сымахӕн зӕгъын бузныг сымахӕн, канд медицинон дохтыртӕн нӕ, фӕлӕ мын ардӕм сымах кӕй ӕрбацӕут алы бон дӕр ӕмӕ адӕмӕн кӕй фембарын кӕнӕм сымах фӕрцы хи хъахъхъӕнынӕй ахсджиагдӕр ацы рӕстӕджы кӕй нымайы, йӕ уый тыххӕй. Мах та кӕнӕм хатдзӕгтӕ нӕ программӕйӕн, кӕд ӕмӕ ног мӕйы фӕстӕмӕ уавӕр фӕлӕмӕгъдӕр кӕнынӕн бӕлвырд мадзӕлттӕ арӕзт цӕудзысты, уӕддӕр уый нӕ нысан кӕны, ӕмӕ хӕцгӕ низ фӕсасти. Нӕ. Раздӕрау нӕ хъӕуы нӕхиимӕ нӕхиуӕтты хъахъхъӕнын, ӕхсӕнадон бынӕтты дарын маскӕтӕ ӕмӕ ӕнӕхъуаджы бирӕ адӕм кӕм ис, уырдӕм ма цӕуын. Ног бонты та нын цы цаутӕ ӕмӕ хъусынгӕнинӕгтӕ ӕрхӕсдзысты, уый дӕр та фендзыстӕм ӕмӕ уын сӕ ӕнӕмӕнг радзурдзыстӕм. Нӕ ног фембӕлдмӕ ӕнӕниз ут!